jullie kom, jij vat hom. Oké, wat is het kleur? Ja, jullie kom, ek vat die swart, jy vat die looi. Rooie. Hier kom die looi. Rooi. Ja. Oké. Ja, Als je nou hardloopt, dan nog. is het zo 2 kilo dan is dat niet koud. mijn kom swart. Ach, het is oké. Vat de andere keer en dan kleur je niet door hem. Blauw. Is het klaar? Zo. Dit is lichtste blauw. Jullie lichtste, dit is donkerblauw, persblauw. Jij komt mooi recht, niet? Is het klaar? Nee, Is het nog een beetje inklik? nog een beetje wit. Is er nog een beetje wit? Zo, maar je ziet het altijd. Ik love het als loop je ouderdom komt worden. Het is koud. Hè? Baie koud. Je moet één dingetje komen. Moet ek ook kom loop? Okay. Staan dan kom hulle na ons toe. Dis net soos jou visies, hulle gaan na ons toe kom as ons stil staan. Ja, ons moet nie alle uitdoen nie. Nee, ons moet hulle Alles blink. spring. Alles blink. Kom hulle na boven kant. Kom hulle. Oh, presies. Ze is weer weg. Kom maar hier die kant. Is hier die kant. Is er weer langs jou? Daar zo. Waar zijn we nou? Daar komen we weer. Daar zo. Baie vissen, hè? Hou vast. Ja. Kom. Kom maar. Dis waar. Kom net gaan ons maar. Dis waar. Wow, dit gekomen. Kijk, dit is close. Altijd. Alle Wil je afknappen? Genode, dat was amper. Kijk, kijk. Kom maar. Jullie weer je bril laten. Woeps. Oh, nou moet dus meer wachten dat dit terug wordt. Op dat. Dit is video. Jullie het nou zo lekker afgehardloop. Kom, hardloop. Nee, dit is 'n eind. Hy is julle moeg. Ek is klaar bo, ek rus. Haai met die 25 kg water saam, toe. 25 kg haai? Water. Ek is nie 'n regte visserman nie, ek jok nie. Maar jy het lekker hier opgeloop. Maar sy begin so maak. Was jy nou met die brolsand geweest? Hæ? Brolsand. Wat 'n brol, jy. Maak hy so.